Horas bangsa Batak di piga-piga tikina salpo sanga dohami murup tukar musik dinalaho majakon haroro ni hula-hula ditiki pangulihon anak hujo hami do hula-hula nami asa masuk mahamu raja nami raja bulon nunga rade behame pamuramuna majakon haromuna alani diamu pade nami badamang ma godang nado mutusi alai ahama na dipatupa pargosi manang parmusik ibai ma lagu ni si tal doa naro on kan pelecehan don dihamu akapar musik berek kamu ise do naro napa dua hon ala dibayar do hamu secara profesional mulubuin yan ede dohot godang ikon mardumu manian tu guardi ulaon manang ise namangi dohon asa unang gawe asing para datoni songon namar lea adat Bataki dibahin ede na sekolah tipak dinalaho majau manang majakon haroroni hula-hula angku songonodo pangalaho manang pabahinan di par musik jujur kami dang merekomendasi be dohon nami ma unang pola pakai hamu par musik naso maboto akaruhut ni paradaton naso mangatusi di dia do perpeak ni godang na di dia do perpeak ni lagu na do aka musik na dipakai per musik asalam dinggar do ulau ni dang nagai paleahon dang nagai patoruhon adat Batak alani tu hamu per musik molo dipangido godang na do mutusi molo majakon hula-hula manang tulang badamang matong godang na do mutusi asa marsangap guardi Tuhan jala adat Bataki pe dang gabe meam-meam alani dihita pe akka pemangku adat moladong tabereng si songoni ikut tado do keberatan jala di paso lagui asa unang gabi hasomalat di permusik man di perkuci ima songon masukan siak kami asa dengan ulau ne merdalan terdubu bisogut moladong ulaun sarmatua orang sarimatua moloboi manian godang nai tortor nai do mutu guarni ulaun manang pitane hasuhuton dohot akka tulang manang hula-hula horesma mari kita lestarikan adat budaya Batak dan jangan lecehkan adat Batak horas.